Бубайрин месэла авайди я, аял къепина амаз, дана епина амаз вердишарна кӀанда. Къенин чи суьгьбетдин темадин кьилин месэла аялар тербияламишунин, абурун кӀвале, школада, куьчеда чеб тухунин къайдаяр месэла яз ахтармишун талукьарнава. Санлай къачурла чна санал тербиядин месэлаяр кьилин тема яз хкянава. Тербиядин месэлаяр чи гьукуматда эхиримжи вахтара кьетӀенбур жезва. Дяведа авай чи жегьил стхайри игитвилер къалурун, имани абурун диде-бубайрин, школади гайи тербиядин себебни я. Са кьегьал гадади вичин диде-бубадиз дяведиз фимир лагьайла, зун фин тавурла, зи ватан за хуьн тавурла, ни хуьда лугьуни чи уьтквемвал, игитвал я. И гафар халис инсандин гафар я, абуруни тербиядин бине я. Тербиядин месэлайриз чи гьукуматдин президент Владимир Путина вичин посланиеда вини дережада эцигнава. Сергей Алимовичани и мукьвара аэропортда хьайи чӀуру вакъиайриз къимет гудайла, тербиясуз инсанри абур гьалдарна хьайиди къейд авурзава. Эгер жегьилриз дуьз тербия гайитӀа, абуру чӀехибуру лагьай гафар ван атайтӀа, а жуьредин биябурчивилер, иесивияр чун жедачир. Чи райондин кьил Саид Мусиновича вич фейи чкайра, совещанийрал тербиядин месэлайриз кьетӀен фикир гузва. Тербия гун патахъай махсус программаяр, алава мажибар ва маса шартӀар арадал гъизва. Амма вучиз ятӀани чӀуру кӀвалахар тӀимил жезвач. Ара-ара аялрин кукӀунрикай, вагьшивилерикай чеб тухуникай, къанунсуз кӀвалахар авуникай ванер къвезва. Абуру диде-бубайрин къалабулух кутазва. И месэлаяр чаз къе ахтармишиз кӀанзава ва чна элкъвей столдихъ теклифнавай мугьманривай, чи юлдашривай, пешекарривай чпин фикирар лугьун тӀалабзава. Чна куьн абурухъ галаз мукьувай танишарда Герейхановский хуьруьн Дибирован тӀварунихъ галай кьвед лагьай нумрадин школадин директор Сафаралиев Малаудин Абдулгьамидович, старший инспектор по делам несовершеннолетних полициядин майор Ибрагимов Валерий Хазирович, спорт по комитету и туризму, делам молодёжи администрации Сулейман-Стальского района Абдулмеджидов Чингиз Абдулмеджидович, Россиядин игит Батманов Зейнудинан стха Батманов Загьидин Лукьманович, уьмуьрдин юлдаш Батманова Жемиля Халидовна, райондин имам Рахманов Шамиль Каирович, Агъа СтӀал Къазмайрин школадин завуч ва классный руководитель Гаджиева Диана Магомедовнадиз ва гьакӀни Герейхановский хуьруьн ктабханадин заведующий Рустамова Эльза Ханахмедовадиз теклифнава. Гьуьрметлу юлдашар, виридаз чизвайвал, аял хьайидалай гуьгъуьниз диде-бубади, чӀехибуру, муаллимди, яслиди гзаф зегьмет чӀугвазва аялдал. Вучиз ятӀани аялдал чӀугур зегьмет, гьадал чӀугур авур кьван кӀвалахдал зегьмет са бязибуру хъсандиз кьабулзава, са бязи аялрикай акьуллу, ферлибур жезва, садбурукай чӀурубур. Себеб вуч я, вуч авун лазим я, гьикӀ жеда чи аялрин гележег? Гьуьрметлу тамашачияр, гьа и жуьреда месэлаяр веревирдер авун патал чна къе пешекарриз, гъавурда авай инсанриз эвер гана. Гьуьрметлу Малаудин муаллим, чаз сифте куьне куь фикирар лагьана кӀанзава. Школа, тербия, аялар, диде-бубаярни муаллимар. И месэла ачухарун тӀалабда. Къе инал хкажна и проблема, и тема виридалай важиблу темайрикай са тема я. Вучиз лагьайтӀа тербия хьана кӀанда вири вопросрин кьве. Тербия вуч я инсандиз чирвални гуз жезвач. ГьакӀ хьайи вахтунда сифтени-сифте чна лагьана кӀанда хьи, вуч шей я вообще тербия. Ну, на мой взгляд, воспитание — это прежде всего определённый процесс передачи опыта от старшего поколения к младшему поколению. Поэтому от того, насколько, как себя правильно ведёт старшие, взрослые люди, конечно, от этого много зависит и поведение наших детей. В общем-то, я хотел сказать, прежде чем об этом поговорить, вот, воспитатель, он должен достаточно сам быть воспитанным. Невоспитанный воспитатель, естественно, и воспитывать детей не сможет. Это теорема такая, да. Поэтому сегодня какая проблема стоит перед школой, перед родителями? Самая важная проблема из всех проблем — это проблема, кто же должен заниматься воспитанием. Вот это такой спор продолжается испокон веков, вот, перекладывают друг на друга. Школа говорит, что воспитанием должна заниматься семья, Семья говорит: нет школы. Поэтому эти два института вот разнятся в мнениях. На мой взгляд, и школа, и семья должны в очень тесном контакте работать в этом направлении. Я более скажу, что школа должна просто что делать? Просто немного подрихтовать, поправлять то, что закладывается в семье. Вот. А если мы будем постоянно, каждодневно заниматься воспитанием, то мы обучением не сможем. У нас времени просто не хватит. Поэтому я почему так говорю? Если рассматривать практику воспитания, вот то, что занимались наши предки, и сегодня то же самое, вот, и ни школа, ни семья, естественно, не хочет в полной мере этим делом заниматься, это сложное дело. Ведь и тербия гун, им алатда чи халкьдиз самый ответственный, самый четин гьаларикай са вопрос я ганвайди, тербия гун. Тербия гун регьят вопрос туш. Тербия авачир аялдиз чавай тарсни гуз жезвач, я адаз лагьай гафни кьиле физвач. Поэтому современное общество, естественно, столкнулось с огромными, тяжёлыми проблемами, проблемой воспитания детей. Но тут есть ряд причин, почему наша современная молодёжь себя ведёт неадекватно иногда. Хотя вот последних данных, вот у нас вот инцидент, который произошёл в Красногорске под Москвой, молодёжь показала себя совсем в другом русле. Молодцы ребята, они очень отважно вели себя, помогали друг другу, даже своим телом закрывая, прикрывая другого человека, не давая ему. Поэтому это смотря с какой позиции мы это всё будем рассматривать сегодня. Но дело в том, что есть ряд ключевых таких причин, которые сегодня вот воспитание, вот процесс воспитания, вот, это немного хромает. Потому что каждодневно мы с этим делом сталкиваемся, работаем с детьми в школе. Вот, мы говорим одно, а дети совсем понимают по-другому. Потому что мы сегодня знаем, что в каком веке мы живём. Вот эта проблема, конечно, очень такая глобальная проблема, и мы должны рука об руку все этим делом заниматься. За Малавдин муаллим лугьузвай гафарихъ за инанмишвал ийизва, дуьз гафар я. Малавдин муаллим, и дидейрин гаф сад, бубайрин гаф сад, муаллимдин гаф сад жезва са арара. Амма за гьикӀ фикирзава, ам акьулдиз кьезилвал. И Рамзан Кадыроваз гафар авайди я, и ана лагьайла, куь адетар, куь абур, ихьтинбур, ахьтинбур лагьай вахтунда, чаз хьтин адетар, чаз хьтин диде-бубайри тунвай, амма садазни авайди туш лугьуда. Диде-бубади лагьай гафунал чна инал сифтени-сифте мярекат гатӀунна бубайрин мисалда лугьузва. Бубайрин мисалар, бубайри арадал гъунунай чеб, гьакӀ тухунунай. Исятда гьикӀ хьанвани, Малавдин муаллим? Дах, яд зазни гъваш, жувазни хъвахъ лугьудай гаф аку, гила и девирда къвез. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа, аялриз кӀандай къвакъвахар. Гьи вуч кӀанзаватӀа, са шейни ваъ тийизвай кьиле диде-бубади. И йикъара кьве йикъан вилик чи кӀвале хьана ихтилат я. Юлдаш лугьузва, за кӀвалахзавай чкадал са гадалай, заз ам ни гада чизвачир хуьре къене лугьуз. Хъсан къуллугъдик квай касдин гада я, атана стройкадал кӀвалахзава. За лугьузва, гьам виридалай дуьз тербия я. Пака далудихъ бубаяр, абур, ада вичин уьмуьр кьиле тухвана кӀанзавай кас я лагьана за. Гьам лап дуьз тербия гьа бубади гьа аялдиз гузвайди лагьана за. Малавдин муаллим, и школади ийизвай кӀвалах, зегьмет чӀугуна чи аялрал, садикдилай гатӀунна, гъил кьуна, я ацукьиз чизвай туш, я суфра чизвай туш са бязи аялриз. Бес гьа аялрикай кьилиз, атӀа кьилиз акъудна, последний звонокдал итимар, гьихьтин гуьрчег рушар кьилиз акъудзава. Бес жува хана, ахъайна, куьчедиз ахъайдайди хьиз ахъайна кӀанзавач хьи жуван аял. Адал нан зегьмет чӀугуна кӀанзавайди. Уьмуьр амай кьван вун жавабдар я ви аялдин, вуч авуртӀани. За гьакӀ лугьузвайди гьамиша. Кьуьзуь хьайитӀани гьа гада, им ни гада, им фландан, им ни руш, фландан руш лугьудай. Кьегьалдал чна дамах ийиз акъваз, чаз ихьтин кьегьал хваярни ава, рушарни ава. Гьи дуьньяда гьи пипӀе хьайитӀани. ГьакӀ ина заз чиз, зегьмет гъил-гъиле кьуна вирида авуна кӀанзава. Са муаллимдални, са динтални куьнал на хана, хуьн ая, дуьз тербияни це ви веледдиз. Ви везифа я гьам. АтӀа кьилиз акъудун ви аял. Чи дидеди гьамиша чун аялар тирла, чун миси кумайла, чи кьилихъ ацукьна чаз гьамиша тербия гуда. Чан руш, диндин рекьяй икӀ хьана кӀанзавайди инсан, ви уьмуьрдин рекьяй икӀ хьана кӀанзавайди, вири, вири вопросар, духовное воспитание, нравственное, эстетика, этика, вири патриотическое воспитание с детства прививает родитель. Куьне лагьайвал, амай кӀвалахар формадиз гъиз куьмек гузвайди муаллимарни садикда ава. Квез чизвайвал, исятда аялар диде-бубадилай гъейри интернетда гзаф вердишарзава. И патахъай квез вуч лугьуз кӀанзава? Интернетни, телефонни, има инсанди алати, герек хьи ишлемишзава са информация къачун паталди. Ам ишлемишзава маса патахъди. Ава гьар жуьредин абуру сайтар ава, герек авайдини, авачирдини. Заз чиз кьил-кьилелаз ишлемишайтӀа, им заз герекзава лагьана. Ваз ам алахъна са ви тарс арадиз акъудун паталди, кӀелзавай ОГЭ хьуй, ЕГЭ хьуй, вуч, ам ви дерди ман на ийизвай. Авуна экъечӀна кӀанзава, герек авачир чкайриз гьахьна кӀанзавач. Гьа, инсанди вичи вичелдин кӀвалахна кӀанзавайди, вичикай инсан хьун паталди. Чна лугьузвач хьи, ихьтин-ихьтин къуллугърал аялар абур ийида лагьана. Инсан яз чӀехи хьана кӀанзавайди. Гьадаз чир хьана кӀанда, им заз герекзава, им заз герекзавачирди. Чаз гьакӀ акьул гана чи диде-бубайри, чна кьунва. Чна чи аялризни гьакӀ акьул гуз. Хтайла, хъфейла, патав хьайила, тахьайла, телефонда рахана, икӀ хьана кӀанда, икӀ хьана кӀанда. Галат хьана кӀанзавач, жуван аялдиз тербия гуз галат жеда. Исятда икӀ ава, квез акваз куь вилералди. Телефон гана аялди, лишь бы алатрай лагьана. АкӀ жедай туш хьи. Фицекьра зун анал больницайрин вилик фидайла, аялни гужахда ава, таза аял гва, гъилен аял ава. Им телефонда рахаз, и арада рахун тур жезвачни гьа заз са хабар. АтӀа гъилевай аял машин кӀаник физва, кафни гахчунзава. ГьикӀ лугьузва, багъишламиша куьне, гьа хъвез са чуькьуь лагьана. Вот инал и последний хьанвай и терактда 14 йис хьанвай Ислам, адан фамилия гьикӀ тир гададин? Халилов, да, Ислам Халилов, 14 йис я. Будучи школьник, после занятий работает, зарабатывает деньги, помогает своим родителям. Он именно в этом комплексе работал гардеробщиком. Гардеробщиком. Игит, вуч игит лагьанва, гьа касди гьакьван инсанарни хвена, он занят чем-то. Если ам куьчеда аваз хьанайтӀа, и чи аялар ава ман, чна гьакьван лугьузва диде-бубайриз. Ибур желб авуна, лагьана, буюрмишна, кӀвалахна, ахпа проверка авуна, лагьана, чухсагъул, или на и кӀвалах хъсан авуна, кьиляй гъил алтадна, лагьана, авач ман. Чи аялар школадилай гуьгъуьна занят всем тем, чем только не полезным делом. Я салаз физвайбур туш, я гьаятда кӀвалахзавай туш, я чпин багъдиз килигзавайбур туш, я атана са куьмек гудай са, я яш хьана куьмек гузвай туш, гьахьтинбур гзаф ава. Я диде-бубадиз лагьай вахтундани, или они их не признают, не понимают, постоянно вот такое антагонистическое отношение между родителями и детьми. Гьуьрметлу пешекарар, чаз куь вилик са ихьтин месэла гъиз кӀанзава. И йикъара заз чизвайвал, и Эльза вахан аялди, и дяведи чи СВО-да абур гатӀур вахтунди вичи баладиз гьада лагьана, чан хва, вун и рекьиз фимир гьелелигда, исятда дуьнья чӀурузва лагьайла, вот гьа и чи Эльза вахан аялди, балади вичи лагьана, я бала, я диде, чунни фин тавурла, ва чнани хуьн тавурла чи гьукумат ни хуьда, гьа ихьтин кьегьал хваяр, гьа ихьтин кьегьал рухваяр чахъ авазва. Чухсагъул, Эльза вах, квез ихьтин воспитание тай, ихьтин акьул гузвай куь баладиз. Володя муаллим, чаз директор яз квез ихьтин са суал эцигиз хъийиз кӀанзава, куь общий коллективдикай са ихтилат авун кӀанзава, чаз чизвайвал, гьукуматдин, президентди кьабулзава гьар жуьре ихьтин классный руководствояр, социальный педагогар, психологар, гьабурун кӀвалах квекай ибарат я, гьабуру вуч кӀвалах тухузва? Гьелбетда, институт классного руководства в школе — это ключевой институт, важная фигура классного руководителя. Гьа кӀвалах чиз президентди, естественно, вичин фондуна абуруз пулни вад агъзурар, гила лагьана марта месяца или, может быть, с нового учебного года, вот, оплачивать будет в размере 10 тысяч рублей за классное руководство. Четин вопрос я, им тербиядихъ галаз вплотную связанный кӀвалах я. Классный руководительри гзаф кӀвалахар тухузва школайра. За инал захъ галаз и передачадал къведайла, за къачуна план чи школадин, примерно, с 23 января по 23 февраля чна тухванвай кьван мероприятияр. Гьа ихьтин мероприятияр тухузва вири школайра. Ина вот линейка, посвящённая открытым месячникам воинской славы. Руководители класс, ответственные классные руководители. Воспитательные мероприятия, классные часы, разговоры о важном, уроки мужества, посвящённые датам воинской славы, классный руководитель. День освобождения советскими войсками города Ленинграда, блокадный Ленинград, классный руководитель. День разгрома советскими войсками немецко-фашистских войск, классные руководители. День памяти воинов-интернационалистов, классные руководители. Лента памяти, мужество по основным битвам Великой Отечественной войны, классные руководители. Книжная выставка в школьной библиотеке, библиотекарь тухузва. Ва жуьре-жуьре маса гзаф мероприятияр тухузва. Ибур вири школайра авайди. В том числе чна тухузва. ГьакӀ и вахтунда под постоянным присмотром, да, зи требованиярни как руководитель организации школы, в постоянном тесном контакте, в ежедневном режиме чна кӀвалахзава классный руководитель галаз и его заместитель, как курирующий классный руководитель, зам по воспитательной работе. В этом ключе я хочу ещё вот что сказать. Гьелбетда, авторитет учителя, классного руководителя има лап очень важно. Важиблу месэла тема. Если у классного руководителя нету авторитета должного или же учителя, ребёнок перестаёт его слушать, его воспринимать. Абсолютно. Гьада вуч лагьайтӀани, обскакивает как горох. ГьакӀ и вахтунда родителярни, гьакӀ диде-бубаярни, если вичин аялдин вилик гьадаз авач авторитет, если не является авторитетом, опять-таки хромает воспитание. И кӀвалахриз заз внимание важиблу гана кӀанзава вирида, гьакӀ и вахтунда классный руководитель ихьтин кӀвалахар тухузва ва чна абур контролировать ийизва. Диана Магомедовна, чаз Малауди муаллимди лагьана къайдаяр гьикӀ ятӀа, чаз куьне кьилди куь кӀвалахдикай ятӀа, ибарат ятӀа лагьана кӀанзава классный руководство яз. Ма гьакӀни чаз чизвайвал, куьне классный руководстводилай гъейри куь завучни вицӀи классри аялри. Гьабур куь кӀвалахдикай ибарат ятӀа, куьне гьихьтин воспитательный кӀвалах аялрихъ галаз тухузватӀа лагьана кӀанзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Зун сифтегьан классрин завучни я, классный руководительни я. За кьуд лагьай классдин классный руководительвал ийизва. Классный руководительдин кӀвалах гзаф важиблу кӀвалах я. Виридалайни еке метлеб авай кар ам я хьи, классный руководитель аялрин арада садвал, дуствал хуьзва. Гьар пакамаз атана, гьар классный руководительди вичин классда шумуд аял аватӀа чирзава, гьам столовыйдизни отмечатьзава, шумуд аял аватӀа, гьабуруз тӀуьн гьазурун паталди. Вири кӀвалахар классный руководительдиз аквазва. Гьар аялди гьикӀ нефес къачузватӀа, гьамни чизвайди я классный руководительдиз. Вучиз лагьайтӀа, са бязи аялар тарсар ахъайзава. Тарсар ахъаюни, ну, начагъвални аваз, кефсуз яз, гьахьтин кӀвалахарни ава, без причины ахъайзавай аяларни ава. Классный руководительди фена кӀвализ, гьа родительдивай хабар кьуна кӀанзава, вучиз тарс ахъайзава. Герек вахтунда кичӀевални кутуна кӀанзава, органы опеки, гьабурузни хабар гана кӀанзава. Ну, гьанал къведалди, конечно, директордихъ галаз меслятдалди авуна кӀанзавай кӀвалахар я, вучиз без причины аялри тарсар ахъайзава, гзафни гзаф. Са бязи вахтара тарсар, аялар кӀвале жезва, родителар кӀвалахдал жезва. КӀвалахдал хьайила, абуруз хабарни авач, аялри квел машгъул я. Телефонни гъиле кьазва. За недавно гьахьтин кӀвалах хьана, аял слабо акунмаз заз тарсара. Первый четвертьда хъсан къиметар аваз, второй четвертьда, и уже третий четвертьда садлагьана дегиш хьана аял. Родительдиз лагьайла, бес заз чидач, зун кӀвалахал ала, зи юлдашни кӀвалахал ала. Оказывается, аял югъ-йиф телефондал ала. Къвез-къвез пудар кьведриз элкъвезва, кьудар пудриз элкъвезва. Гьа ихьтин кӀвалахри классный руководительди непосредственно родительдилай гзаф аквазва аял. Аял гьадан вилик жезва. Аялдиз гзаф внимание гуз жезва. Аялдиз хабар кьуна кӀанзава. Аялрин арада гьуьрмет твазвайди классный руководитель я. Гьар жуьредин, конечно, классный руководительди ихьтин мероприятияр тухвана кӀанзава. Классный час лугьудай, директордин графикдалди неделяда са сеферда чаз жезва классный час. Классный часдилай гъейри чаз гьар пакамаз, понедельникдиз жезвайди разговор о важном. Разговор о важномда чна рахазвайди я ватанпересвиликай, чаз специальный тема авайди, календарда физва. А муькуь классный час, неоплачиваемый классный час, гьам чна аялрин поведениедикай, аялриз вучтин ихьтин квекай рахазва, тема жезвайди общий. Ну, слабый аялар зрениедиз вилик ацукьар хъийизва, пересадка ийизва, уровень зрения дегишзава гьабурун. Ахпа гзаф кьадар йисуз аялди, классный руководительдиз ихтияр ава даже любой предметникдин тарсуна ацукьиз, гьадаз, например, гьикӀ тарсар кӀелзаватӀа, гьикӀ, гьада вуч ийизватӀа, ихтияр ава ацукьиз, килигиз, даже ахьтин классный руководительди, кьве классный руководительвал ийиз жезвайди ман, например, кьве классдани регьбервал авуртӀа жезва гьада. Но вири а патахъай аслу я хьи, классный руководительди вичин аял, вичин аял хьтин кӀан хьана кӀанда вири аялар. Сад хьтин сад гзаф кӀан хьана, сад тӀимил кӀан хьана, ахьтин кӀвалахар, конечно, авазнавай туш, я женедай туш. Классный руководительди ашкъидалди кӀвалахна кӀанда гьар патахъай. Диана Магомедовна, куьне лугьузвай гафар дуьз я. Исятда аялри школада кӀелдай вахтунда кӀелзавай аялрин арада саниш авач. Низ викӀегьвал аватӀа, низ кикӀиз чизватӀа, гьабур вилик акатзава. Чингиз Абдулмежидович, чаз куьне лагьана кӀанзава, куьне чи авай жегьилрихъ галаз гьихьтин кӀвалах тухузватӀа. Чаз чизва, куьне районда гзаф чӀехи кӀвалах тухузвай кьилни. Аквазвай гьаларай гьа и чӀуру кӀвалахар ийизвайбурни, гьа и спортдал заниматься жезвай инсанарни жезва, викӀегьвал, кьегьалвал авайбур. Чаз куьне са кӀвалах тухун кӀанзава. Любой спортсмендихъ галаз, любой вообще, что касаемо вот по спорту физ хьайитӀани, касаемо образования аял физ хьайитӀани, понятное дело, вирида спортсменар жезвай туш, но гьар школадихъ галаз чна ежемесячно физ, ежеквартально тухуз определённое собеседование, абур тухузвайди, ну, залай вилик лагьай хьиз, классные встречи, там, урок мужества и так далее. Гьар са, бязи вичин определённый датадиз чна тухузвайди определённый гьахьтин акцияр. Лагьана хьайитӀа спортсмендиз, это в первую очередь, это что, не то, что даже спортсмендиз, даже аялдиз, ва чӀавалай чӀехи жезвайдаз, это вот имеется в виду четыре фактора, да, мугьизабур хьиз, как и любой спортсмен, это дисциплина, это воспитание, образование, ну, это четвёртый даже, несмотря на то, что сам курирует спорт, чна только кьуд лагьай чкадал чна эцигзавай спорт, занятие активным образом жизни, то есть физической культурой. Чи исятда кьуд детско-юношеский спортивный школа чаз авазва, занимаются порядка 1500 детей. 11 направлениеда. И гьар последний, вот, даже 17-й, 18-й годрилай кьулухъ, это еке кӀвалахар касаемо террордихъ галаз связанный тирдалай кьулухъ, перед каждым мероприятием буквально каждый тренер ежетренировочно проводит определённую беседу, буквально 3, 4, 5 минут, гьадаз внимание гузва аялдихъ галаз, вичин определённый группадихъ галаз, пис, чӀуру, хъсан, заланвиликай рахадайвал. Ва за гзаф уверенно лугьуз жеда, эхь, куьне инал лагьайвал, белки къимет ава, учитывая то, что чун Дагъустанви ивияр, гьабур кваз испокон веков чаз храбрость, мужество, гьабур амзуз, но, к сожалению, на сегодняшний день даже ютубрани, ВКонтактера, соцсетра къе чи жегьилриз гьабуруз аквазвайбур отрицательный герояр хьана, неинки даже патал гьукуматра авай гьа чи дагъустанвийрилай гатӀунна. Зун всячески, по крайней мере, противник я ман гьа физвай чи са бязи так называемый лига боёв и так далее. Гьабур, ну, чеб тухузвай къайдада, учитывая то, что мусурман халкь я лагьана, в первую очередь, чеб дуьз тухун тавунзава абур. Сад ава, эхь, валлагь, физические данные гьабур къалурун, да, это хорошо, по крайней мере, для себя, для сохранения чести своей семьи, там, определённых своих друзей и так далее, это всё хорошо. Но в первую очередь мусурман халкь хьиз мы должны показывать пример, порядочный пример, учитывая то, что за гьамиша аялдиз гъизвай пример, им язва Гафар, трёхкратный олимпийский чемпион, на сегодняшний день вольный борец номер один вообще чи планетадал, Бувайсар Сайтиев, гьада лагьайвал, Не всем дано становиться олимпийскими чемпионами, чемпионами мира, но добропорядочным гражданином своей страны обязан быть каждый лагьана. ГьакӀ хьайила, за гьакӀ уверенно лугьуз жеда, то, что и аялриз галаз детский-юношеский спортивный школайра авайбур, гьар тренердиз авайди гьабурухъ галаз определённый группы в WhatsApp. Гьабур связаны я чпин родителрихъ галазни ва гьакӀни кӀелзавай школайрихъ галаз, где они ведут совместную работу. За гьакӀ даже 15 йис, ну, по крайней мере, 90% гьабурукай лугьуз, то, что гьа аялар къе дуьз рекье ава, вучиз лагьайтӀа чна ихьтин определённый ежеквартально мониторинг лагьайвал гьахьтин за тухузвайди. И чаз са аялдилай, по крайней мере, дуьз вичин спорт кьиле авай аялрилай чаз ихьтин чӀуру мнение хьана, чӀуру арза авур, по крайней мере, чка авач. Ну, чна кӀвалах идалай кьулухъни вообще продолжаться, и квез и тӀалабун тир родителриз в первую очередь. КӀваляй авачир лугьузва, ма кӀваляй авачир воспитание, масана са тренердивайни вичиз вуч кӀватӀун хьуй лагьана, ийиз жедай туш. Ну, инал чи муаллимди лагьана, то, что родитель в первую очередь гададиз буба. Чна гьахьтин кӀвалахар наблюдаться, ихьтин хъваза, ихьтин вуч дуьз рекье авачир, ихьтин хизанрай, ихьтин кесиб хизанрай в основном еке спортсменар хкатзава. Ну, в первую очередь родитель, он сам должен быть авторитетом, он сам должен показывать свой верный нрав, правильный нрав, чтоб аял вичин дуьз рекье жедайвал, чтоб кӀваляй авачир кӀвалах, если буба икӀ аваз аквазвай, экуьнлай няналди аял нелай къачузвайди, пример, тренердиз аквазвайди, неделяда пуд сефер я гьанал кьесай тина. Ну, в любом случае, чна гьа аяларни чи под наблюдение кьаз алахънава, чна тухузвайди, за чиз тухузвай дуьз кӀвалах я последний кьве йис мастер-классар со знаменитыми, именитыми спортсменами. Вучиз лагьайтӀа сад ава чна лугьун, ихтилатрал постоянно физ лугьун, вучиз лагьайтӀа исятда, учитывая то, что телефонар, планшетар, гаджетар абур хьана, вири фикирар ава гьана, гьана лугьузвай ихтилатар иер аквазва сад ава, ну, кьвед лагьайди, къалурзавай пример, наглядный пример, атанва, что если ваз инсанди, к примеру, там, чемпион мира, чемпион Европы и так далее, олимпийский чемпион, атанва вахъ галаз тухузвай са 15-20 минут сятин къене мастер-класс тухудайла, гьадаз аквазва, гьич тахьайтӀа 100%-дикай 20%-ди гьа аялди гьадакай менфят къачузва. Чна, если последний кьве йис тӀварар кьун хьана хьайитӀа, Шамиль Мамедов чи лезги исятда бажарагълу спортсмен вольной борьбада, Даурен Куруглиев, Джабраил Джабраилов, Осман Гаджимусаев, иниз къвалал ацукьна исятда на данный момент имам чи райондин ва гьакӀни вуч чемпион мира по грэпплингу Шамиль Рахманов. ПДН-дихъ галаз совместно с управлением образования, муфтият республики чна постоянно тухузвай совместный кӀвалах. За чиз Аллагьди сагъвал гана, чаз мукьвал тир, от года к году чаз и чӀуру кӀвалахар, чӀуру ванер гьабур тӀимил жеда. Чан сагъ. Чинкис Абдул Мажидовичаз лугьуз кӀанзава куьне и заниматься жезвай аялрикай, учётда алай аялар авазва? Учётда алай, милициядин учётда алай, гьана учётда алай ахьтин аялар авай туш, гьабур сад-кьвед аял даже аваз хьана хьайитӀани, гьабуруз гузвайди я определённый вахт, чтоб гьабур чпин амалар, чпин кӀелун и так далее хъсанар лагьана. Ну, гьа кӀвалахдал чун совместно с ПДН, совместно с муфтиятом района гьа кӀвалахдал чун алахъна, кӀвалах тухузва. Ну, на сегодняшний день, как я знаю, гьахьтин аялар чаз уже авач. Авай сад-кьве аялдихъ галазни гьабурухъ галаз чна продолжаем вот общение, гьабур чеб дуьз рекьиз хтана, амма пример гъизва чна аялрихъ галаз са жергеда жедайвал. Валерий Фазирович, чаз куьне лагьана кӀанзава, чи районда шумуд аял ава учётда алай? И вуч кӀвалах гьабурухъ галаз тухузва? Ассаламу алейкум, гьуьрметлу жемят, и кӀвалах хьанвайбурни. Чи районда исятда, ОМВД России по Сулейман-Стальскому району, исятда чи учётда по делам несовершеннолетних авазва муьжуьд аял и муьжуьд неблагополучная семья. Исятда гьабурухъ галаз кӀвалах тухузвайди я са по делам несовершеннолетних туш, гьабурухъ галаз чна хьиз кӀвалах тухузва участковыйри, участковый уполномоченный полициядини, уголовный розыск работникрини ва гьакӀ маса патрульно-постовой служба, рекьера авай гьабуру гьалтна, если куьчейра йифиз ахьтинбур случай хьайитӀа, чаз службайри взаимодействие кӀвалах тухузва. И общий гила инал исятда ихтилат авурла, гзаф абуруз, гила чи школайриз физ чна кӀвалах, и садикриз физва, и аниз спорткомитетдин, и абуруз спортзалриз, гьанра физва, гьанра фена хьиз аялрихъ галаз индивидуальный беседаяр тухузва, ихьтин кӀвалах тухузва. И заз вуч лугьуз кӀанзава, в основном исятда инал лагьайвал, Володя муаллимдини, вад муаллим, муькуь абуруни основной ихьтин причинаяр чна гила инал ихтилат, основной ихьтин причинаяр вуч гьабур тахьун патал ийизвайди. Основной беда за гьа школайра фейила лугьузвайди, исятда самый первый чкада авайди я интернет, телефон, аялри, им за виридаз лугьузва, и, может, исятдани ван къведайвал чи жемятдиз лугьузва, чпин аялрал контроль ийидайвал, гзаф аялрал, на самом деле, контроль авач, телефонар гаганина лагьайвал маса инсанрини. И гьиниз физва гьабур, гьи анрава, и сайтриз физва, нихъ галаз общаться жезва, вообще чизвач, ну, ана хьанвай трагедияни аквазвани, гьанани, гьана вербовка, гьа интернетда тежезвай са шейни авач. Вербовкадилай гатӀунна, наркотикар, распространение наркотиков, мошенничество, ложный абур, вызовар. Чи ибур, чи за маса анра лугьузвач, ибур чи районра жезвай случаяр я. Ложный вызоварни жи хьанвай чи районда. Мошеннический абурни хьанвайди интернетда, гьа интернетдин сайтра, ну, алцуриз, чӀехибур алцурай, аял алцурай, вуч икьван. Гьадаз внимание гузвач. А вербовка, тем более, квез чизва, чӀехи инсанар, 20, 22, 25, 30 йис хьанвай инсанрин кьил чӀурдайла, мозг ам ийидайла, чӀурдайла, аялрин мозг вуч развитый хьанвай ам туш, аял туш, чӀехи хьанвай аял туш, 12 я, 13, 14 йис хьанвай аялар самый регьят абур я вербовка ийиз. ГьакӀ хьайила абур нихъ галаз рахазватӀа, за лугьун ийизвайди ма фейила гила классра, гила вири анрал гьар са аялдал агакьзавач, гила исятда квез лучше рахаз кӀанзава чизвай инсандихъ галаз рахух, квез тийижир инсандихъ галаз лучше интернетда, телефонда, квез гьам чизвач, гьам кхьена, гьам робот яни, гьам негр яни, гьам маса ам яни, гьам ата экстремист яни, гьам лезги яни, гьам чугъуд яни, им за гила пример я лугьузва. Чизвач кьван вун рахазва, ада лугьузва мумкин, вуч лугьун, зун ихьтин инсан, зун Америкада. Аяз мумкин я ата маса ам аваз хьун, маса гьукумат аваз хьун. Гьадан тӀвар вичин са кӀулда, гьа кӀвалахар гьабур инсанри, гьар аялдал вичин диде-бубадин системасти контроль тухун кӀанда. Ахпа уже ама чна чи гьукуматдин идарайри, организацийри, учрежденийри саналди по возрастным лагьайвал, районный управлениедихъ галаз, по делам молодёжи, опека, орган опекайрихъ галаз, и муькуь духовенстводихъ галаз чи районда чна физ, санал ихьтин ам ийизвайди. Им уже индивидуально, например, аваз хьана хьайитӀа, чавай лугьуз жезвайвал, и касдиз, например, и ана куьмек ая лагьана хьиз гьахьтин определённый руслора чна взаимодействие, ама учреждениедиз кӀвалахзавай. Гьахьтин абур ава. И причина, яни, учётдиз аватун основной за исятда лугьуда, чи ана районда распространённый гадайрин патахъай, гьана вождение без прав, 15, 16, 17 йис хьанвайбур, 18 йис жедалди, чпин родителрини, абур лагьайвал, родителри ихтияр гузва. Инал ибур чи районда жезвай случаяр за лугьузва, аялдихъ галаз рахайла, ваз дахди ихтияр гайида? Лугьуз, дахди ваз даже гьал лагьайтӀани, ваз права авач кьван чизва кьван, вун учётра жеда ахпа. Вун гьана ви биография чӀур жезва. Са сеферда учётда хьайила, как ранее состоявший учётда ахьтин ам жезва. Ийимир, даже дахди ваз алад лагьайтӀани, гьал лагьайтӀани, гьалмир лугьуз. ГьакӀ гъавурда твазва, однако всё равно ахьтин фактар ам жезва, им са ама. Маса абур ини рушарин патахъай случаяр чизва, чи районда хьанва, кӀвалерай катиз, ини абур мусульманский, ибур чна духовенстводихъ галаз авур абур я ихьтин ихтилатарни, мусульманский, шариатский, диде-бубадиз хабар авачиз фена катна хьиз кӀвалерай, вучиз катна, заз ихтияр ганач диде-бубади, чна шариатдин ам жуьреда, никягь, и мусульманский ма шариатдин лагьайла, никягь авуна хьиз, и всё. А гъавурда твазвач, диде-бубадин ихтияр авачиз гьахьтин абур, гьабур са, на самом деле, ихьтин кӀвалахар ибур санал кутугнавай кӀвалахар туш, ибур чпи чпиз туькӀуьрна акъуднавай исятда новшество я. Ам гьихьтин я жезва чӀехибурун одобрение авачиз, благословение авачиз, гьа, адакай вуч хизан жеда, гьахьтин хизандикай. Диде-бубадиз яб тагудай, гьадал гаф эцигна физвай веледдикай велед жедан чаз лугьудайвал, чаз гьахьтин воспитание гайитӀа кӀела. Гьа ихьтин кӀвалахриз килигна, чна жедайвал сад-садахъ галаз къуьн-къуьне туна кӀвалахна кӀанда. А учётда авай аялри диде-бубайрихъ галаз вуч кӀвалах тухуз кӀани? Гьабурун кӀвалах гила чна основной, например, если до 18 лет чи законрал чизвайвал, если аялди правонарушение или преступление авунваз хьана хьайитӀа, Гьаник автоматически диде-бубадини жаваб гузвайди. Вучиз лагьайтӀа воспитательная работа тухузвач, или маса кӀвалах, ада контроль алач, гьахьтин, амма гъавурда твазва аялар, гьабур диде-бубаяр чпи гьа и основной исятда лагьай гафар кӀанда, чтоб контроль, усиление контроля. Йифиз, например, куьчейра жез, гьа кӀвалахни за лагьанвачир, 10-далай 6-далди, ночное время суток, законом определённый, без сопровождения родителей ихтияр авай туш аялриз 18 йис жедалди куьчеда жедай, особенно и студентар абур, физвай, патарал физвай, гьабуруз лугьузвай кӀвалах я, гила кӀелна, 11 лагьай класс, кӀуьд лагьай классдай физва. Чизвач гьа кӀвалахар гзаф. Гьабур чирна кӀанда, интересоваться хьана кӀанда. Йифиз ани основном чаз хквез, чи районда жезва ахьтин случаяр. Но в основном и кӀелзавай шегьерра, Дербентра, Махачкъалара, йифиз къене ППС, абур патрульри кьаз, акъвазариз, аялар или взрослый стха хьана кӀанда хотя бы, если диде-буба гьана авачтӀа, чӀехи взрослый инсан галаз хьайитӀани, амун кӀанда. Ну, кхьидай ихтияр авач ман абур, доставить на, амидай ихтияр авач. Са касни галачиз кьилди куьчеда аялриз чпиз ихтияр авач. 10-далай 6-далди йифен. Ну, для безопасности, здоровья, жизни аялриз кьабулнавай законар ихьтин. Гьана гьахьтин кӀвалахар. Гьабур объясняться родительриз. Зейнудин Батманов Россиядин игит, ам чаз виридаз чешне я. Ада вичин чан гана инсанар къутармишун паталди, экстремистрикай хуьн патал. Загьидин Лукьманович, куьне стхадикай са куьруь ихтилат авуна кӀанзава. Ну, инал ихтилатар чи муаллимди авуна, вахари, стхайри авуна ихтилатар. И воспитание, в первую очередь воспитание вуч сильный шей я. Я хъсан воспитание арадал гъайитӀа диде-бубади. Муаллимрин вилик аял физвайди гьазур яз. Муаллимрини кӀанзава, килигзава, значит, аял гьикӀ я, абуруз чир жезвайди сразу. И гьа аял абуру поддержка ийизвайди я, виликни ракъурзавайди я. Гьадакай гьа туш муаллим? Заз икӀ лугьуз кӀанзава, заз просто в первую очередь воспитание гила хизандал арадал къвезвай шей я ман. Например, зунни зи юлдаш 76 годдиз влюбленный хьана, чаз пуд-кьуд аял ава. Вирида куьтягьнавайди я за технический университетар. Са чӀехи гада, адахъ галаз, Казбекахъ галаз санал кӀелнавайди я Роберта. Ахпа муькуь гада гьам и районда кӀвалахзава. Муькуь гада технический университетда тарсар деканский факультетдин. А пуд лагьайди директор лесхоздин хуьрда. И рушни тоже, ну, заниматься вуч без хан сад квензлат гила патал, центр алач, набраться четин жезва кӀвалахар жагъуриз. Ну, так вичин хизанар хуьзва, нормальный я. За гила куьне багъишламиша, за жуван аялрикай, бес аялар, бес жува-жуван, баркалла, гьикӀ аватӀа. Гьабуру, за квез са гаф лугьун, зун куьчедал экъечӀайла, примерно, зун часто экъечӀдай туш, зун зи кӀвалах алай инсан я, ман гьамиша зи, ну, я лесу отдал 50 лет своей жизни. Ну, тухузвайди, нормально тухвайди, инал хьайитӀани, муькуьди я. Къуншидал, ада аялриз нагагь ам кай чӀуру кӀвалах. Зун патагай фидай инсан туш, я мугу хъсан тараза гуз, хъсан диде-бубадиз тагьун, ви аял дуьз рекье авач. Ахпа гьакӀ жуван стхадин аялар, стхайрин аялар, чаз вад стха авайди чун, тоже такой форма авайди. Абуру вирида лугьузвайди я, Загьидин михквезва. Значит, чувствовать авуна жуван, гьабуру ам ийизвай. ГьакӀ рагьметдиз Зейнудинан аяларни авайди я, учитель я, студентский аяларни кьейиди я ман. Гила уже руш Махачкъалада ава, вичиз кӀвалах ийиз кьве аялни галаз. Гада Къадир Махачкъала, Каспийскда, офицер язва, тоже политех куьтягьайди я, участковый язва, ана, городской, ана, ну, МВД-да, ну, ана кӀвалахзава, горотделда. Пуд лагьай гада адан Саратовда ава, институт прокуратурада, гьана кӀелзава второй курсуна. Ну, вот так, гьам муькуь стхайрин аяларни гьакӀ, муькуьди я. Ну, основной контрольдик квайди чи вири стхайри, гьар са кӀвалах. ГьакӀни, ну, ахьтин Аллагьди регъуьзвай чаз ахьтин чӀурувални хьанач, ярикай, рикӀ тар хьайи кӀвалахар муькуьд туш. Исятда заз кьве хтул ава, 11 хтул авай заз, кьве хтул, Уже институтриз экечӀна сад медакадемияда ава Махачкъалада, муькуьди ДГУ-да юридический факультетда кӀелзава. Вот недавно даже Фатимадиз, зи хтулдиз, почётный грамота, вичин диде-бубадиз похвальное письмо хтана адалай, институтда. Ну, юридический кӀелна, ахьтинбур сразу тоже туш. Ну, кӀелзава, ну, кӀелзава, яб гузва диде-бубадиз, гьа лагьай кӀвалахриз, значит, хъсанзава, пис авач, нормально. Заз гьакӀни мад лугьуз кӀанзава ихьтин вопрос. Ихьтин вопрос. Чи район, зун Кьасумхуьруьн райондай хьанва, почти зун 76-го года Кьасумхуьруьн яшамишзавайди я, ЦӀийи хуьр кӀвал югъ хьана, аялар ина еке хьана, ну, чпи чем чпи яшамиш жезва аялар, чпи аз хьунезва. И рагьметлу стха Кьасумхуьрел лесхозда кӀвалахзавай тир ада. Лагьана стха, зун лесхоздиз, тамариз кӀелда тида, заз аквазва ви кӀвалах хъсанди. Ну, может, тахсиркар хьана жал. Может, фимиран ата мумкин тир. Ну, ничего, Аллагьди ганвай кӀвалахар я, къе инал кӀватӀиз гьикӀ жегьил аял хьанва. Чизвай туш пакани гьикӀ лугьуз чкада. Чна Аллагьдикай тӀалабин только хъсанвал. Ахьтин кӀвалахар тухун тавун патахъай. Районда чи стха рагьметзавай кьулухъди эверна виликан чи глава Нариман Шамсудиновича, вичин ян галаз, работникар галаз, район, хуьруьн советдихъ галаз, са куьчедиз тӀвар гана стхади. Ам зурба кӀвалах я. Кьурагь районда яшамишзавай зи стхади ам тӀвар гана. Абур ахъайдайла вири авазва, чаз до того приятно был. Район чӀехидибур, руководство, чи работникар, гьам и куь патай авазва, чан хвабур, а патай авазва милициядин работникар, авазва, короче, Кьасумхуьруьн лесхоздин работникар, ва гьакӀ халкь атанвай гзаф, шо стол дафтар кьегьална ахъайнавайди, что ама. ИкӀ лугьудайди, куьче. Ахпа гьакӀ гьадалай гъейри гьа воспитание вопросарик акатзавайди мад абур. Чаз лугьуда Кури хуьруьн школада, Кьасумхуьруьн школада, чи, ада, как называется, поселковый школада, Агъа СтӀалрин Къазмайрин школада, Чуьхвер хуьруьн школада, Кьулан СтӀалрин школайра чаз приглашениеяр атана фена чун, авуна абуру хъсан встречатьна. Зун, зи стха, вот стхадин свас. Ахпа хъсан къаршиламишайди. До того приятно жуваз, жувандаз, действительно, вири кӀватӀ хьана, вири работникар, гьабуру гьихьтин приятно чун встречатьнатӀа. Гьар са школада аваз-авазва парта Герой России Зейнудинан. А потом мад вуч лугьузва квез, Кьулан СтӀалрин школа мугьман хьана чи хуьруьз, дидедин патав. Фена сурарал, стхадин сурарал. Ахпа хтана Зейнудинан куьчехъ галай школа авайди кӀарида, спортшкола, интернат, ну, интернат школа язва, вот, спортивный вуч ама, линия авай, ама авай. Гьа гьана хъсандаказ кьабулна чи школадин директор Тагиров Надир Сабирович, тоже семья, гзаф сильный семья я абурун, вичин ам авай, диб авай семья я. Гьада гьакӀ до того гьа школа ара кьанва хьи, на лугьуди школа, мумкин Дагъустанда ихьтин сад-вад школа хьун. Гьакьван порядок авай, гьакьван чистота. Гьана авазва аялар даже аватӀа, вуч тир, Ахцегь патара, Азербайжан патай аялар даже, итимар, диде-буба авачир, гьада гьабуруз бубавал ийизва. Надира. Ахпа гьана чна памятник эцигнава, гьа памятникдал атайди абур ахъайдайла, вири атанва, начиная с Махачкъалы, вири и чи районди, Влад Сабидинович кӀвенкӀве аваз, чи администрациядай атанва. И лугьуз кӀанзава, воспитание писзавай туш, хъсанзава. Жезвайди гьа и залуз вахтунда вири яз воспитательный кӀвалахар тухузва и районда. Вучиз лагьайтӀа вад-ругуд ири чкадай атун, гьабур чаз эверун, Гьанал аялар ала, муькуь вири 10, 20, 40, 60 аял ала Къазмайрал, чи встреча авайла Къазмайрал, наверно, 400-500 кас авай. Халкь вири кӀватӀ хьанвай. Гьакьван приятный муж жуваз а вопросриз. Мад за вуч лугьуда кьван, чна чи дидедин, чи хизанриз ада патай еке чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондин руководстводиз. Вучиз лагьайтӀа, если райондин руководстводиз тӀимил кьван къвал ятӀа, кьулухъ тиге ятӀа, и къенин кӀвалахни жедай туш, гьабуру эверзавач. Ну, герек туш, авазва флан инсанар, воспитание ихтилатарда, ну, чухсагъул, эверна, атуна, иншаллагь. Гьана еке пай квайзавайди я Абидинович Лацисаз. Ам пакамал хабар за Загьиди стхайга, муькуьди чун акахьнавайди, ну, иншаллагь, чиз яшиз гадаяр. Авазва ама Бабаевич, ама Абуталиб Бабаевич. Абуталиб Бабаевич. Тоже гьавайди начальник милиции Кьурагьа. Ахпа гила инал авазва безопасности, накьликай чӀалалди. Ну, акунмаз ина акъвазарда машин, хабар кьада Загьиди стха, диде гьикӀ я, хизанар гьикӀ я, муькуьди я. Вири ибур, значит, беспокоить жезва. Хъсан патахъай им вири кӀвалахар. Ну, гьакӀ я, чна шадвал ийизва куь инсанвилелди куьне ийизвай вопросриз. 99 йис жезва дидеди. Ну, обычно куьне чизвайди я, яш хьанвайбуру день рождения 1 июльда жезвайди я. Авайди кхьизвай тир тарихда, идан гьа Къуръан авач кхьенвай, гьакӀ хьанва, 1 июль. Жез хьайитӀа, чун гьазур я, шад я, атуниз чна. Шад я къвал. Кьабулда чна категория. Сагърай куьн. Жамилят Халидовна, чаз куьне, чаз виридаз малум тирвал, куьн чи игитдин юлдаш я, чаз чизва куьн тӀимил вахтара адахъ галаз яшамиш хьана, чаз куьне гьадан уьмуьрдикай, куь балайрикай са куьлуь ихтилат авуна кӀанда. Всегда тяжело говорить, и никогда не получается говорить о человеке, вот он был, он всегда есть. Мы всегда его помним, любим, чтим. Мой муж был весёлый, мужественный человек. У него было такое отношение к пожилым людям, очень уважал. Если встретит кого-то на улице, обязательно спросит его дела, его проблемы, обязательно поможет. Он любил всегда детей, очень пожилых людей. На работе он был всегда такой, знаете, трудолюбивый человек, постоянно у него не было свободного времени, и детей своих он также, вот, хоть и младшие были, маленькие ещё, всегда в труд, труд. У нас не было свободного времени, постоянно дом, какие-то дела. Очень был такой компанейский человек, весёлый, много знал истории, много имел друзей. Любил свою мать. Он был воспитан, знаете, очень, вот уже с детства у них такая патриотическая семья, вот, воспитание. Отец прошёл две войны, даже три. Мать участница тыла. Вот эта женщина пожилая, уже 99 лет, каждый день она сидит и смотрит на дверь. Она каждый день ждёт его, хотя видела всё, что было, хотя похоронила. Это очень тяжело. Но что делать? Жизнь продолжается, надо жить, конечно. Дети выросли. Старшая дочь работает в Махачкале, она логист, транспортная компания. Сын пошёл, участковый, в органах работает, МВД. Младшие мои мальчики, институт прокуратуры один раз учится, второй заочно тоже в нархозе. Так что сегодня, когда вот такое время, и вот 22 числа произошло такое трагедия, это, конечно, тяжело. Мы всем соболезнуем, терпением, сил всем, кто выжил, и тех, кто потерял. И надо сделать всё, всё, чтобы наше поколение, наше будущее было спокойным и мирным, начиная с семьи, начиная с улицы, с садика, в учреждениях, где учатся, институты, университеты. Всегда проводились вот эти работы, вот эти беседы. Я пожелала бы всем мира и добра, спокойствия. И я надеюсь, что так и будет, что мир и закончится эта война, и чтоб все вернулись здоровыми, невредимыми к своим семьям. Здоровья всем и благополучия. Чухсагъул, чан сагърай. Инсанди хъсан кьейитӀани, рикӀел аламай вакӀетда инсан рекьидач лугьузва. Зейнудин Лугьмановичаз чизвайвал, гьам чи рикӀера гьамишанда сагъ-саламатдиз амукьда. Квез сагърай, кӀелна. Шамил стха, чаз квез са суал ава куь вилик эцигдай. Чаз аквазвайвал, исятда мискӀинарни гзаф жезва, чӀугвазвай зегьметни гзаф жезва. Вучиз ятӀани чи и мукьва воспитаниедин патахъай тӀимил кьилиз кӀвалах физва. Чаз куьне лагьана кӀанзава, мискӀинра вуч вязер гьахьтинбур куьне тухузва, инсанри гьикӀ кьабулзаватӀа. Салам алейкум. Аллагь куьмек хьурай виридаз. Гьелбетда, исятда тек са мискӀинра ваъ, чна чи кӀвалах, зун отдел просвещениедин руководитель я, зи кӀвалах школайрихъ галаз, спортзалрихъ галаз алакъалу я. Чи темаяр, духовно-нравственный темаяр, вири школайра, райондин вири школайра чна лекцияр тухванва, гьар йисуз тухун ийизва, цӀийи кьве сефер тухванва. ГьакӀни гила мискӀиндилай къерех чна школайрани лекцияр тухузва, духовно-нравственный лекцияр чи кӀелун, хъсан кӀелна кӀанзавайди, динда Аллагьди кӀел лагьанайди, Аллагьди сад лагьай лагьанай кӀвалах кӀелун тирди, диде-бубадиз хатур авун, муаллимриз хатур-гьуьрмет авун, дин исламда вуч лугьузватӀа муаллимдиз хатур-гьуьрмет авуникай, ва ихьтин исятда алай вахтунда ва чӀурувилерикай яргъал хьун, ихтилатар чна ийизва. Школайра, мискӀинар кьуртӀани, гьанани къвезвай жемятди, гьабурни са нинтӀа бубаяр я ман, гьабуру чпин веледриз гьихьтин тербия гана кӀанзаватӀа, бес чаз чизва исятда вири жемят мискӀинра авач, мискӀинра тухузвай ихтилат чаз йисан къене белки са кьуд-вадра гьикӀ ятӀани, именно аялдиз гьикӀ тербия гуда, аял гьи къайдада, динда гьи къайдада тербия це лагьана аялдиз. Чи пайгъамбарди лугьузва чаз виридаз: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Куьн гьар сада чубан я ва гьар сада куьн ни чӀехиди ятӀа, гьадан патахъай жаваб гуда. Гьар сад са гьина ятӀа чӀехиди я, ва гьам куьн ни чӀехиди ятӀа, гьада гьабурун патахъай жаваб гуда. Лугьузва, итим вичин хизанда чӀехиди я, ва ада вичин хизандин патахъай жаваб гуда. Ва дишегьли, юлдаш, диде вичин аялри итим авачир вахтунда гьам я чӀехиди, гьабур тербия гана кӀанзавайди гьам я. ГьакӀ хьайила ибур чаз лагьана, динда Аллагьди лагьана, пайгъамбарди лагьана ихтилатар чна агакьарзава. Са сеферда лугьузва, инал ихтилатар фена, бес кӀвалин къене тербия хьана кӀанда лагьана. Са сеферда Умар бин Хаттаб кьвед лагьай халиф тир. Гьадан патак са кас вичин аялдини галаз атана, лугьуз, бес и аялдиз зун гатана лугьузва, яна лугьузва зун. И вахтунда Умар бин Хаттаб аялдиз лугьузва, бес ам вуч кӀвалах я, ваз чизвачни, бес диде-бубадиз уф лагьана кӀанзавачирди Аллагьди Къуръанда лугьузва, диде-бубадиз пайгъамбарди хатур-гьуьрмет лагьанайди. Им гъавурда тваз аял гатӀунна. И вахтунда аялди лугьузва: я амир, правитель, зун гъавурда акьуна, бес и диде-бубадин аялрив са буржуни авачни? Эхь, чна чи диде-бубадиз хатур-гьуьрмет авуна кӀанда, чун гьабурун вилик авуна кӀанзавай кӀвалахар гзаф ава. Бес гьабуру чи вилик авуна кӀанзавай са кӀвалахни авачни лугьузва. И вахтунда Умар бин Хаттаб лугьузва: эхь, авазва. Сад лагьайди лугьузва, мехъерардамаз аял жедалди аялдиз дуьз диде хкяна кӀанда лугьузва. Кьвед лагьайди аял хьайила адаз дуьз тӀвар гана кӀанда. Пуд лагьайди, амма са жуьре чӀехи хьайила адаз тербия, Къуръан, диндин чирвилер гана кӀанда. И ихьтин кӀвалахар ава лугьузва мад вилик. И вахтунда аялди лугьузва: я правитель правоверных, я чи чӀехиди, бес зи бубади я заз бегьем дидени хкянач. ЛукӀ тир, гьана къачуна гьадал эвленмиш хьана, вичиз акела, яд дехъ янач, вучиз тӀварни бегьем ганач. Я заз тербияни ганач, гъвечӀи чӀавалай зун хьана чубанвилиз, малар хуьз. И вахтунда и правительди, гьа вахтунда лугьузва бубадиз: эгер вуна идаз са шейни ганачтӀа, белки адаз вичин вилик галай лапа кис хьана вун яна жеда лугьуз. ГьакӀ хьайила тербия кӀвале жезвай шей я. Гзаф вахтунда кӀвале. Са сеферда лугьузва бубани хва фидамаз, бубади кьулухъ галаз къвезвай хциз лугьузва: я бала, са тӀимил кьван мукъаят хьухь, ибур чуьлда физвай. Са тӀимил кьван мукъаят хьухь, ина цацар ава, кӀвачиз фин мумкин. Хци лугьуз: буба, вуна адакай фикирмир, за вуна кӀвач эцигзавай чкадал за зи кӀвачер эцигзава. Вуна гьинал кӀвач эцигайтӀа, зани гьанал эцигзава. ГьакӀ хьайила веледри чпин диде-бубади вуч ийизватӀа, гьам ийиз алахъзава. ГъвечӀи чӀавалай чаз аквазва са бязи хизанра дахди чӀу гвазватӀа, аялди сигарет чӀугун тавуртӀани, гьада хифетдин чкалара алчударна мумкин, цӀаян гьам чӀугвазвай амалар авун. Дахди хъивегьзаватӀа, ядни мумкин, стаканар сад-садаз яна яд хъун мумкин. Вучиз лагьайтӀа аквазвай тербия гьам. Эгер дахди капӀ ийизватӀа, аял тежезни вичин кьил эцигиз хьайила са вуч ятӀа ийида. ГьакӀ хьайила чна кӀвале гузвай тербия гьам я. Эхь, муаллим ракъурна школадиз хьана, экуьнахъ сятдин 8-далай 12-далди ам школада хьана. Гьада тарсар гудани, идаз воспитание гудани, идаз вуч муаллимар агакь хъийидач инал лагьайвал вири кӀвалахар ийиз. Эгер кӀвалин къене муаллим аялар воспитание кӀвалин, а муаллимриз яб гумир лугьун хъувуна хьуй. Са бязи, гьелбетда, чаз аквазва, са бязи вахтара гьахьтин кӀвалахни ава. Абуруз яб гумир, куьне куь кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, инал аялриз ваъ воспитание. Воспитание за чиз абуру диде-бубайриз гана кӀанда. Чна лугьун авуртӀа са шумуд сеферда чаз школайриз эверни гайиди я родительский собраниейрал. ГьакӀ хьайила и аялрин собраниейрилай гзаф за чиз родительский собраниеяр авуна кӀанда. Гьабуруз эвер гана къведайвал, гьабуруз обязаловка хьиз, вири къведайвал. Дидеярни, бубаярни. Гзаф вахтара зун эверай собраниейрал фена килигайла, вири дидеяр тир. Бубаярни атурай, са тӀимил кьван иштирак авурай. Яб гана гьабуруз са тӀимил кьван кӀвале авачир воспитание школада ийиз жедай туш, абур школадин къене туькӀуьр хъийиз жедай туш. ГьакӀ хьайила за чиз кӀвалин къене са тӀимил кьван воспитание. Телефонрин патахъайни инал ихтилат фена бес телефон, гьелбетда, ина хъсан шейинизни килиг жеда, гзаф организация за чиз инал къведамаз гьазур хьун патахъай са вуч ятӀа интернетрай килигзава. Интернет ишлемиш жезва, амма ручка хьиз я ман, ручкадал вил яна акъудун мумкин, инсан са вуч ятӀа хъсан са шей кхьин мумкин. Тушни гьакӀа? Телефон гьа са шей. Анжах аялдиз гъвечӀи школада ава, гъвечӀи тушир аял, 20 йисалди, 18 йисалди, гьадакай хийир хкудиз, гьада хийир вуч я, зиян вуч я чир жедач. ГьакӀ хьайила гьана ам аял, ам телефон хийир хкуда, пис шейэриз килигмир лагьана, ай жедай туш. Контроль, ада дустар вужар я. Ам нихъ галаз рахазва, дустарин патахъайни, чи пайгъамбарди лугьузва: المرء على دين خليله, инсан вичин дустунин диндал жеда лугьуз. ГьакӀ хьайила чи аялрин дустар вужар ятӀа чна килигна кӀанда. Чи аялар нихъ галаз аватӀа. Эгер чи аялар бандитрихъ галаз аватӀа, ам хъсан аял лагьана, чна исятда чуьнуьхарнава чи аялрин айибар, адалди кӀвалах туькӀуьдач. ГьакӀ хьайила гьар са касди вичин аял тербия гун патахъай. Эгер чӀуру дустар ятӀа, дустарикай яргъал хьухь, абурукай ваз дуст жедай туш, абур душманар я. ЧӀуру дуст ам дуст туш, ам душман я. Вучиз лагьайтӀа чӀуру дуст, ада гьамани чӀурдайди, гьикӀ ятӀани чӀурдайди. Вучиз лагьайтӀа китабра, диндин китабра кхьенва, الطبع يسرق من الطمع лагьай чӀал я, хесет, маса чӀуру хесетдикай чуьнуьхзава. Эгер са касдиз чӀуру хесет аквазва, гьам гьадакай, гьадазни физва. Эгер дустар сигаретар чӀугвазвайбур ятӀа, са тӀимил кьван вахт алатда гьадан папӀрусар чӀугваз гатӀунда. Эгер электронный сигаретар исятда школайра ава, гатӀунда гьада гьа электронный сигаретар чӀугваз. ГьакӀ хьайила чна диде-бубайри ва муаллимри, гьелбетда, чна пуд кас, тербия гуниз пуд касди килигна кӀанда. Сад лагьайди диде-буба, кьвед лагьайди муаллимар, пуд лагьайди вичин аялдизни, вични гьа патахъ ялдай хьана кӀанда. Эгер диде-бубани, муаллимарни алахъна вич бегьем гьикӀ ятӀани туькӀвей аял туштӀа, а вахтунда гзаф четин жеда. Вучиз лагьайтӀа чиз чизва тарихда пайгъамбарди Адам عليه السلام сад лагьай инсан тир, ну, гьада гада сад Гьабил тир, сад Къабил тир. Къабил Гьабил яна кьена, пайгъамбарди гада тир. ГьакӀ хьайила са бязи вахтара дидени, бубани, муаллимни, вири жемятар къведа, эгер вич туькӀвей шей туштӀа, гзаф четин. ГьакӀ хьайила Аллагь куьмек хьурай, Аллагьди чи веледар, сад лагьайди Аллагьдивай тӀалабна кӀанда, вучиз лагьайтӀа гузвайди гьам я. Чунни алахъна кӀанда, Аллагьдивай тӀалабна кӀанда, Аллагьди чи веледар дуьз фикирдал алай, дуьз рекьел алай, чӀуру рекьера авачир, чӀехи гъвечӀи чидай, им лап важиблу кӀвалах я, чӀехи гъвечӀи. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди лугьузва, чӀехидаз хатур, гъвечӀидаз регьим тийизвай чакай туш лугьуз. Гьакил исятда я муаллим амач, я диде-буба амач, гьакил чи виридан хиве чӀехи кӀвалах ава. Гьар са касди, гьар са инал лагьайвал, аквазвани къуншида аял чӀурувал. Виридан, вири инсанар ответственный. Фикир, вирида кӀвалах тухвана кӀанда, чна вирида санал кӀвалах тухвайтӀа, кӀвалах, тербиядин кӀвалах хъсан патахъ дегиш жеда. ТахьайтӀа са тӀимил кьван чи къведа атунвай пис жеда, эгер чна кӀвалах тухун тавуна хьуй. Шамил, са бязибуру лагьайтӀа, гьукуматдин къайдайрал амал ийизвач, аялриз рапар ягъзавач. Кьуд лагьай классдай дишегьли веледар школайра акъудзава. А гьукуматди пособияр гудайла бер-бер фена къачузва. Гьабурун патахъай квез вуч лугьуз лазим? Школа кӀелун патахъай, ма школада акъудуни кӀелун патахъай. Школада гила исятда авазва, заз чиз, зун гъавурда акьурвал, школайра авазва кӀвалерай кӀелиз жезвайбур. Ма ихьтин, гила самый важиблу виридалай сад лагьай чкадал алайди кӀелун. Чи Пайгъамбардин патав сад лагьай сефер малаик Жабраил атай вахтунда лагьана хьи, اقرأ, кӀел ая. Яни капӀ ая лагьанач, сив хуьх лагьанач, маса-маса эмирар ганач, сад лагьай лагьайди кӀел ая. Вучиз лагьайтӀа кӀелайла инсан инсандикай инсан жезва. КӀел тавур инсандиз, эгер чирвал авачир инсандиз, адаз вичи вич гьикӀ тухуда, адаз чир жедач. ГьакӀ хьайила, инал лагьана, бес катна гъуьлуьз физва лагьана. Ди шариатдин къайдада. Катун шариатдин къайдада гьина кхьена дишегьли аял, дишегьли кат авун, масада итимдихъ галаз. Хорошо, никягь авуна жеда, гьана авуна жеда. Никягьни жеда туш, бубад гана кӀанзава. Эгер туштӀа маса ихьтин рекьер акъудна жеда бир гьана. Бес гьам никягь ийидалди вилик телефонра абур раханач? Бес гьа договор, бес чун ша санал фин. Ибур вири шариатда. Ам гьи шариат я, абуруз гьина атана ам шариат я. Им самообман, чпи чеб алцурун я. ГьакӀ хьайила, инал телефонда ихтилат авур, бес и тарсар абуруз гьина къвезва? Чна мискӀинда ва школайриз фейила и тарсар гузвач. Чна и тарсариз эверни гузвач. ГьакӀ хьайила чна жагъурна кӀанзава и тарсар гузвайбур вужар ятӀа абуруз. ГьакӀ хьайила, мад къвен хьиз диде-бубади бес гьиниз килигзава? Бес и телефонда абурухъ галаз рахадамаз, ам муькуьдахъ галаз рахадамаз. Гьа и тарсар гузвайди вуж ятӀа, абуруз и тарсар гьинай ван къвезва, и шейэр гьинай чир жезва? Гьелбетда, дин хъсан шей я, дин им гьар са касдин хиве авай кӀвалах я. Анжах эгер диндин винелай, диндин оболочка эцигна, маса шейэр, чпин фикирар ийизватӀа, не исятда гьана Москвада хьана кӀвалах, Аллагьу акбар лугьузва. Гьи динда кхьена фена гьахьна вири яна рекье кьуна. Ибур вири са динда заз чиз ихьтин са кӀвалах авач. Ислам дин хас яз. Са бязи инсанар акъатна интернетра ава, исятда вири чи жегьилри яб гузва, чна килигна кӀанда диндалай инсанриз, чи аялри низ яб гузватӀа. Лугьузва сада, и чи Дагъустанда фена са гьинда катна ацукьнада. Бес ислам религия мира туш лугьузва. Ихьтин инсанриз яб гуз хьайитӀа чи аялри, икӀ лугьуз, лугьуз дяведин дин чи дин. Эгер гьакӀ лугьузватӀа, гьахьтин инсанриз яб гузватӀа, чи пайгъамбардиз Аллагьди прямой лагьана: эгер вун жемятдихъ галаз, инсанрихъ галаз регьимлу туширтӀа, ви патав абур кӀватӀ жедачир. Им регьимдин дин я. ГьакӀ хьайила, чна дин, гьелбетда, диде-бубайрин фикирни мумкин, диндал алайди капӀзавай инсан гьамиша гьикӀ тир кьван, эгер капӀзавай инсан ятӀа, им хъсан инсан я. Адакай хата авадач. Исятда капӀзавай инсанар капӀ ийизвайбурулай гзаф хаталу хьана. Вучиз лагьайтӀа абуру яб гузвай инсанар, абур диндин пекер алукӀна, диндин перемар алукӀна, диндиз акси инсанар. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдиз гзаф фикир гана кӀанда. Гьиниз физва, нихъ галаз къекъвезва, низ яб гузва, нигай тарсар къачуз, дин нигай чирзава. И кӀвалахдиз фикир тагана хьуй, чавай ахпа абуру диде-бубадизни яб акъуддач. Вучиз лагьайтӀа тӀванва халуди хвана хади. Адаз лугьузва диде-бубаяр неверующияр я, кафирар я, абуруз яб гумир, муаллимар неверующияр я, абуруз яб гумир. И кӀвалахдиз са сеферда зун инлай экуьнин капӀ, квез вирида чиз, экуьнай фад жезва, сят 5-даз. Экуьнин капӀунилай хъфидамаз кьве жегьил гада акъвазна голосовать ийиз. Зун Агъа СтӀалриз хъфизвай тир, ина Кьасумхуьруьн мискӀиндилай. Зун школьникар. За лугьузва, бес куь школада авайди туш, авайди. Школадиз физвай туш, физва. Школадиз фена, йифди, за лугьузва, куь ксана ва йифди ксана чибур. Йифди ксун тавуна аялар. Бес ибуру диде-бубадиз акуначни ибур гьинава аялар. Чпин аялар кӀвале авачирди. Йифди ксун тавуна аялар. Школада абуру тарсар гьикӀ къачузва? Абуру тарсар гьикӀ хъижезва? На кило диде-бубадин хиве гзаф чӀехи пар ава, гзаф чӀехи кӀвалах ава. Тек са аялар авунал туш, абур хвена кӀанзава, абуруз тербия гана кӀанзава. На кило кицӀин кӀурцӀулар туш кьван, хьана ахъайдайвал. На кило абуруз тербия гун, ибуруз чирвал гун, ибур вири диде-бубадин сад лагьай чкадал диде-бубадин хиве ава. Мад са сеферда кьун диде-бубайризни, муаллимризни, эгер и телефонрай яб гузвайтӀа, диндин тӀвар кьацӀурна, диндин тӀварцӀелай лугьузвай, рахазвай инсанриз яб гузватӀа чи веледри, я абуру диде-бубадизни яб акъуддач, я муаллимризни. ГьакӀ хьайила чна гьисятда чи аялри низ яб гузватӀа, нигай тарсар къачузватӀа, обязательно килигна кӀанда. Аллагьди куьмек гурай. Куьне винидихъ лагьайвал, и Москвада хьайи вакъиадин патахъай, гьа хьайи террористризни, гьабуруз диде-бубади, школади, аялрин бахчайра тербия ганачни, инсандиз гьинай къвезва гьакьван вагьшивал? Куь фикирдалди. Дуьз лагьайтӀа, за гьич фикирдиз гъидачир, вири теченияр кьуртӀани, инсанди, гьахьтин кьил-кьилел алай инсанди, гьахьна са гьиниз ятӀа, гьа зданияда са кьвед-пуд йис вилик за юкьварар кьурди чемпионат мирадал. И заз чизвай здание ма. Дуьз лагьайтӀа, охранаяр, абур вири чка-чкадал, гьахьтинбуруз вири проверкаяр абур ийизвай. И инсанди фена гьахьна, заз чиз абуруз рапар янани, абуруз дарманар, маса къайда и кьил-кьилел алай инсанди гьикӀ гьахьна инсанар рекьизва. Чир тавун гьим вуж я, гьикӀ я. Дин исламди, Пайгъамбар, Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Мана я, гьи касди тахсир алачир са кас кьейитӀа, ада вири инсанар кьейи хьтин гунагь я. Са инсан рекьи вири инсанар кьена хьтин гунагь я. Ида Аллагьу акбар лугьуз инсанди Аллагьдин тӀварни кьаз, заз чиз абур, заз чизва, зун якъиндиз лугьузва, абур диндин душманар, абур дин кьацӀурзавай инсанар. Вучиз лагьайтӀа гила идалай гуьгъуьниз са касди диде эгер яна кьенатӀа, ва я гада, ва я хтул кьенатӀа, гила идалай гуьгъуьниз гьа инсанди дин исламдиз гьикӀ килиг хъийида? Бир кьилел тюбетейка алай инсан, стазатмилан чинал чуру алай инсан, Аллагьу акбар, им Аллагь чӀехи лагьай я ма. ГьакӀ лугьузвай инсан абурун душман я. Абуру садрани вун диндихъ ихтилат хъийиз, абуру ислам, абурун виле ават. Вуч себеб яз? И инсанар себеб яз. Бес ибур исламдин душманар туш? Гьелбетда, исламдин душманар. Тек са гьабур ваъ, инал стха, инал яна кьенвайбур ма. Тамам. Бес гьабурни Аллагьу акбар, гьабур инай тир, яргъарай тушир. Чи чилерилай тир. Гьабур са нинтӀа веледар тир. Гьабур тек са гьабур ваъ, ина са шумуд яна кьейибур ава. Имамар, мисал яз, яна са шумуд кьена. Са тӀимил кьван чпиз четин хьайивал, са тӀимил кьван чпихъ галаз дуьз къвен тийизвайбур, ибур тербия телефонра. Телефонра, тек са телефонрани ваъ, са бязи чкайрални гьинрани авазва гьа бес тарсар гузвай инсанар. ГьакӀ хьайила за мад лугьузва, телефонда нихъ галаз аватӀа ва исятдани тарсар гьиниз физва, нигай къачузва, килигна кӀан. Вири инсанри, муаллимдини, диде-бубадини, ва патав гвай къуншийрин галаз, мукьва-кьилийрин галаз. ТахьайтӀа са тӀимил кьван вахтундилай чи патав чаз тийижиз гъуьлуьгъ чӀехи жеда. Гьа гъуьлуьгъди чун кӀас хъийида. Аллагь куьмек гурай. Эрзи Ханагьмедовна, чаз куьне са куьруь ихтилат авун кӀанзава куь ктабханадикай. Алай аямда аялри ктабар, газетар кӀелзавач. Если кӀелзавай тиртӀа, аялар икьван гьатдачир. Куьне вуч лугьудайвал, куьне куь патав къвезвай мярекатар тухузвай аялрихъ галаз гьихьтин кӀвалах тухузватӀа лагьана кӀанзава. Зун халисан ватанперес инсан я, зи ватан заз гзаф кӀани я. Зун гьина хьайитӀани, мугьмандиз фейитӀани, жуван ватандиз хквез кӀан жеда, рикӀ акъатда. Стхадин кӀвализ фейитӀани, вахан кӀвализ фейитӀани, мукьва-кьилидин. Гьар са касдиз, гьар касдиз вичин ватан кӀан хьана кӀанзавайди. Ватандиз гьуьрмет авун кӀанзавайди ва гьа чилел хана диде-бубади. Ва элкъвена диде-бубавай, бубади, дидеди сур авай ватан я лагьана ва хквезвайди гьаниз. За зи ктабханада тухузва мярекатар гьа и ватанпересвилиз гзаф. За лугьузва, балаяр, са кам, инсандин кам, урусдалдин пуд гьарф я, лезгидалдин кам, инсандин кам вегьезва бессмертие, хъсан патахъди. Ина шикилар ава заз гьана, и кьенвай чи игит хвари. За лугьузва, ингье Салихов, ам, и къалурзава за, Исет Салихов Бабастанович. Ингье ихьтин кьегьал хваяр ава чаз лезгийрик. Ингье Валентин Амиров хьтин хваяр ава. Инал Батманов хьтин хваяр ава, чаз хваяр. Гьахьтинбурулай чешне къачудайди. Диде рекье хьайитӀани, дуьз ви и рекье хьайитӀани, гьи рехъ инсанди кьуртӀани, абур вири сад-садахъ галаз алакъалу я. Вучиз лагьайтӀа инсандиз вера авачир, инсандиз са шейни жедач. Адаз гьуьрмет, хатур, ибур вири диде-бубади прививатьзавайди гъвечӀи чӀавалай. Чун галат хьана кӀанзава чи кӀвалахда. ХьайитӀа хьуй лагьана. Къе и кар тухвана, кьве шикил яна сайтдиз ракъурнава. Ви кӀвалах авуна эхирдалди аялрихъ галаз зегьмет чӀугуна, кьилиз акъудна кӀанзава. Гьикьван зегьмет аялар гъвечӀизмаз диде-бубади чӀугвада, пака абур секиндиз ксуда. За гьамиша лугьузва: зегьмет гьахьтин шей, кӀвалахни гьахьтинди. На зегьмет чӀугвада, ваз рикӀиз регьятвилелди хъфида кӀвализ. За гьамиша лугьузвайди, кӀвалах ийизвай инсандин гъалатӀарни жедайди абурни. Но садрани инсанди вичин, амма и кӀвалах акъвазарна кӀанзавай туш. Ватанпересвилин кӀвалах первый чкадал хьана. Инал лугьузва стхади. Дишегьли экъечӀна, катна гъуьлуьз физ лугьузва. Вичи вичиз рекьер акъудзава. Это самообман инсандин. Адаз дуьз тербия гудай диде хьанач. За гьакӀ лугьузвайди гьамиша. Вучиз лагьайтӀа адаз дуьз тербия ганатӀа, диде чешне хьиз хьанатӀа, ада ийидачир гьа кӀвалах. Гьада, гьа дишегьлиди гьа кӀвалах авунатӀани, заз регъуь къе и эркекрин вилик ацукьиз. Гьам гьина акъатзава кьван? Гьа чи, и чун яшамиш жезвай чуьлел алахьи гьабурни. Чун инал атана лагьана, чи хизанрани хъсан къулайдиз яшамиш жезва, къаларни жезвайди, вири жезвайди. Са къуз чи кӀвализ мугьман атана, чи кӀвале рахунар ава, зун зи рушахъ галаз рахазва. Ада лугьузва: я чан вах, на вучиз аялди хкуьрзава, ам авай са руш. Вичиз кӀан 10 хьуй кӀанзава, кӀан сад. За лагьайвал акъвазайтӀа, ам зи велед я. АвачтӀа, тӀара къачухъ, гьиниз кӀантӀани фира. За лагьана къапар чуьхуьх, им мелочь я ман. Зун хтайла алайвал ама, ацукьна, за тарсар авуна кӀанзава. Гьар шейиниз вичин вахт авайди кӀвале лагьана за. Зегьмет чӀугурла, вири жезвайди. Диде-бубадиз рикӀиз регьятдиз, пака я ана жедач, учётда жедач санани. Аялар ава, диде-бубади лугьузва, за гьа ада кьил кьаз жезвач, им гьикӀ лагьай гаф я? АтӀа вахтар гьикӀ авай тир, са чӀуру кӀвалах авурла, тухум-тара вири кӀватӀ хьана, ам ийизвай тир, гьада къагъу ийизвай тир а касди. Гила акӀ амач, авторитет амач, диде-бубадиз яб гузмач, ни алай аслу я. Гьар са касди вичи хана арадиз акъуднайди куцӀул хьиз стхади лагьайвал агъамун кӀанзавач, вичел эцигна адаз дуьз тербия гана кӀанзава. Къе яргъал аялар чи патарал, на лугьузва халуди, зи хтулдиз икӀ лугьузва, ихьтин грамота хквез, ам гьадан хизандин тербия гьа аялди кьуна, ам гьабурун кьилин винизвал я. Куь дидедиз зи патай за еке чухсагъул. Вичиз яргъал уьмуьр гурай Аллагьди. Гьахьтин веледар хана арадиз акъудна, я Аллагь. Вичин фикир хьанатӀани, ам кьегьал хва яз, ам кьенвай туш, ам чи виридан мецера амайди. Вичиз регьмет хьуй. Вичин хварикай гьахьтин гьакъуллу, камаллу, бубадиз сур рикӀел Аллагьди адан веледар хьурай. Чи дидеди гьамиша, валлагь, инал ацукьна, чун миси квайди. Гьамиша икӀ хьана кӀанда, чан диде, икӀ хьана кӀанда. Къени чун гьадан патав фейила кӀвализ, гьамиша акьул гузвайди. Чан руш, икӀ хьана кӀанда, хизан икӀ я, терпение, сабур. Дишегьлидиз гзаф сабур хьана кӀанзава. И мудрая должна быть женщина. Хизан кьилиз акъудун патал. Идеальный инсанар авай туш, хизандани жезвайди икӀани, икӀани. Сабур хвена кӀанзавайди я, и нефсни. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанайди я, виридалай чӀехиди я ве нефсинихъ галаз. Яни, стха? ГьакӀни гьар са инсанди, гьар са хизанди вичин аялдал еке зегьмет къачуна кӀанзава. Пака чаз дуьз аялар хьана кӀанзаватӀа. Зи гаф гьам я, куь виридан кӀвалера бахт, берекат, гьуьрмет хьурай. Диде ватандин чир тирда веледдиз я халкьдин арада гьуьрметни жедай туш, я сурни, гьадан ам жедач. Сарна тӀуб эцигна суралай физ хьайитӀани, им ихьтин инсан я лагьана, сарна рикӀел хкведа гьада авур амал. А хъсан инсандин кар садрани рикӀелай алатдай туш. И жува ийизвай кӀвалахни, зегьмет аялрихъ галаз къачузвай чарада аялар авай туш. Абур жуван аялар хьиз кьуна кӀанзавайди. Муаллимдин гьакъазайди. Ам пис я лагьана адахъ далул хъуьрзавач. Муаллимдини вал агакьарзава ви аялди и кӀвалах ийиз лагьана. Ана къвез участковыйди, муькуьди. Зун лап шад я, зи кӀвалахзавай первый этажда спортивный школа авайди. Зун къацалай экъечӀна, ана булахдилай яд гъидайла хьиз зи аялар вири са жергеда акъвазна. Зун за ибур ни вилелай ятӀа, тарс кьудаз гатӀунзавайди лагьана за, и аялар, ибур инал акъвазна хьи. Ибур, оказывается, муаллим къвез брезент гун жедамач, чпин группа ава. Муаллим къвез лагьана, ибур цӀарцӀе тӀуз акъвазна, муаллим зун хкведалди за аквазвайди. Вирида муаллимдиз гъил яз атанва чпин гьаятдамаз. Заз валлагь са шад хьана гьа кӀвалах акурла. Заз муаллимдиз ийизвай гьуьрмет акурла, муаллимдин гьакӀ зегьмет чӀугвазва гьа аялрал, валлагь, заз ван къвезма. Шумуд гьикьван вахт жезва гьабуруз, гьардаз вичин группайриз вахт ава, гьана заниматься жезва. Къайдадик, михьидаказ фейила, къениз вири патарихъай гьабуруз, амма атӀа вахтар авачир хьи, исятда вири ихтиярар ава. И садрани зи тӀалабун еке диде-бубадивай, аялрин телефонар паролрал жез. Диде-бубадиз совершенно аквазвач, им вуч лагьай гаф я. Вучиз лагьайтӀа контакт авач лагьай гаф я аялдихъ галаз. Ам парольдал эцигайла, ам къачун хьиз халсна руг-ругун кӀанзава телефон. Адаз телефон къачузвай чуй. Ада гьеле санал кӀвалахзавай туш аялди. ГьакӀни зегьмет чӀугун кӀанда, гьарда вичин кӀвалахзавай, кӀвалин къене хьайитӀани, кӀвалахал хьайитӀани, куь вири чан сагъ хьурай, сагърай. Заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава къе атана чахъ галаз ихьтин ачух ихтилатда иштирак авур, гьуьрметлу чи пешекарар, квез давамардай лугьудай гаф аваз хьайитӀа, лагьана кӀанзава. СакӀа за лугьун хьи, урусри лагьайвал, бойся равнодушных людей больше, чем своего врага, лугьун. Душман чизваз акси кас я, гьиникай я, ада вуч ийидатӀа, адал ихтибар гъиз жедай кас туш. А равнодушие, безразличие, равнодушие, безразличие, это убивает медленно, медленно убивает. Что гьа инсандиз вири безразличие вахтунда гьадаз вуна ийизвай чӀуру кими кӀвалахни, гьада ваз, на место того, чтобы са лагьана указать, икӀ ийимир лугьудалди, гьада вун рагарра генани аватрай лазар хьтин ихтилат жезва. ГьакӀ вахтунда, гьуьрметлу юлдашар, дугъридан ина авун ихтилатарни, кӀвалахун патахъай за лугьузва, има виридалай ихьтин зегьмет кӀвалах я, сифте лагьана тербиявал, вирида гъил-гъил кьуна кӀвалахна кӀанда, гьелбетда, ахпа чаз аквазва ман, чна школада кӀвалахзавайди, я прежде всего педагог, а потом директор. С точки зрения педагогики, заз аквазва, инал за лагьайвал, безразличие гьахьтин бязи родителри гьикьван лагьайтӀани, са чӀавуз адаз лагьай туш, юван къвезвай туш, я аялдин иесивал ийиз жезвай туш. Гьелбет, и зи гафар ко всем родителям не относится, авазва чаз добропорядочный, вахт-вахтунда вичин аял дуьздаказ, ибардалди школадиз дугуриз, вот, тарсар контроль тухуз, гьадан поведение контроль тухуз, гьакӀ. Самое главное, и причинарикай чна гзаф лагьана, ещё одна из причин, чи имам стхади лагьана, вун нихъ галатӀа. Научным языком говоря, это называется социализация человека в обществе. Личность вне общества не бывает. Это ближайшие агенты социализации. Это твои друзья, твои ближайшие родственники, твоя семья, старшие братья и сёстры. Гьабур гьихьтин ваз къалурайтӀа, чешне, гьам чешне яз гъвечӀидазни. Гьа тир куь вириз сагъ хьуй, берекатар хьуй, бахт. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна чи передача гана акьалтӀарзава, куьн сагърай.